Момендеште жеңишке болот Артбекова Ясемин Чүй. Oh.
финалдын беттеште борбола турган милена жетишти. Роман Владимирович, поднимите, пожалуйста. Все 170 килограмм салмака категории чемпиону Келбикова Айша, Октябрьская дружина. Thank you.
финалдык беттеште Кожо Бердиева Сабира жетишти. Призерлер ак кимоно үчүн даяр турабыз деп азырды. 40'tan başlayıp 40, 50, 48, 60 var olsa dayanlarımız. Hakim olun için. Врач. Бул эрешен жеңишке ээ болгон Молдоколова Алина Чуйобузу. Финалдық беттеште Өмірсақова Чебек жетісті бірінші орынға.
Politikte cengişi olduğu Çoldoşu Başan'a Rasul Karabur. Финалдық кеттеште бірінші орынға түркі әчі ұйығы Ақмаржан жетіште.